Amin. Tabuji madohatta marhidi buku ede nomor 10 ayat sada saha rodi ayat tulu. Goarni de bata ama do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus do goar itu di berbadia na tumo palangi do tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu jahuba aiba na do mangene patu sia jorgong saiduk pak mau jala asi maroham jauh ai pujung jalan arangul doau hodo ali jahuba di halungutur rohaku ali di batakku marhapo satu hodo au sayunang pailau. Haleluya. Martang yang mahita alia manami na di benua gijang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akaulaun disibulisi sai padu memahami marhite-hite todim na badiai asabunang terpilih pami di bagasad dosa alai asa monak kami saha rodi ujung jala samardami hami saliling nililing na ditanon pai masahat tami Tuhan uruan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
samuma pati di debata imananiene sial 5 Musa bidobat ayat 20 sia alai ia didului hamu olak ni jahuba debatamu sai jupak kodo ibana mulutung dilului hamu ibana sian nasarohamu doho sian nasa ate-atemu ido anggo sahakna atong rak mangidogo mahita tutuhat debata ali tuhat debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tupatikmi amin. Tato tima dosat tatua dupan di debata maratang yang mahita. Ali tuhat debata pargu guna sohatu dusan para sirohana sumurung aman Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Kami halap pardusan adang mulon roh tujulu ni habang sahabat yomi
manopoti jala mangangguk dosa nami masajuju duhar saihami ho marhite-hite pikiran doho hata doho pabahinan nami naroai dang holongi hami ho sian nasa roha nami doho nasa ate-ate nami doho nasa toddi nami doho nasa gugu nami nang dongan nami dang dusod diri nami hubai kami dibaini tamado rimas mujala umum muhami tuhamatea saliling nililing nai alai na maporus mahami nuai tu asini roham nagudangi mangidusian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhna sayurupi hami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus ana haholongan ni roham si panguluhami doho ala ni kuar munda bediyai ali Tuhan asi maroham dihami nadangolon amin baga-baga ni debata taringot hasesan di dosata songonodo hatani Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan asorat hupasonang pehamu buat tamu maaugaku tuhamu guru kamu masih anau analab doau jalan asere marroha asa dapotan hasonangat todimuna ala do augaku jalan yang do nau papor saton hasangapom ma dibata naigijang amin. Tangi hokkamu ma hatani debata nagabiturpu epistel di minggutta sadarion imana yene sian Hebir bidu 10 nama muka sian ayat 10 sia saha rodi ayat 25 Hebir bidu 10 ayat 10 sia saha rodi ayat 25 tazahama maragat disoring atong aliak kadungan adong do dihita hiras ni roha
laho bongot tu bagasan na bediyay di bagasan modern ni Jesus. Jala adong dodihita malim na bulun sigonggom bagas ni debata. Momos matatiyo pakirimon na tabarhato poti ay hapo sa doak ka na marbaga-baga sa unang tadik ko parpungwakyan songon na hisasomalhon ni nariba tung masipay ngotam mahita jalalam imanian alalam jonok didahamu ari ido anggosahana mertua doak kana tumangingon hata ni debata jala nau peoksa amin. Hatidak ko mahaporsyaw tay songon hatidak ko nidong atta sa porsyaw di sadok portibion ra mahita madok au porsya di debata jahuba ido ama parkugu na sohatudusan natu mapalangi do tano au porsya di Jesus Kristus anak di debata jahuba nasa sadai himana ditubuhan ni si Maria na gabi-gabi siyatot di berbadia adorang sohaguguan ido tu hatta na tumaon na birnit di panguhuman ni silatus
napati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banuatol tano namula manghulu di hari patuluhon namana itu surgo lahudul tu siamun ni de bata jahuba amanai pargugu nasuhatu dusani di simai mana pai mamula sugut tu tanon manghumi halak na mangulu doh na mate au porsea ditod di porbodia jaladong sadahuria na badia huria atau panyala Kristen akan abadia doh dihasesan di dosa doh dihatai nama dok mula mangulu disugut daging halak nong mate doh dihangguluan nasora sudah amin.
Tes. Shalom. Titing HKBP Rasa Cakung Minggu 8 Maret 2026. Topik Padiri Roha Dohot Hosa Mangalului Jehovah. Sada Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu okuli. Namar lapatan saitong do mangaranap mataku dopa Jehovah. Topik Padiri Roha Dohot Hosa Mangalului Jehovah. 2. Amplop program kerja Dohot operasional kantor distrik Walu DKI Jakarta tahun 2026. Sadarion Minggu 8 Maret 2026 papungu pilihan di bagasan amplop doita lao mendukung program kerja Dohot operasional kantor distrik Walu DKI Jakarta tahun 2026. Tapasaha mah di bagasan alas niroha. Tulu barita habot niroha. Nah di hari Selasa tanggal 3 Maret 2026 nunga marujungolu amang pardomuan si mangunsong na hinabaluhun ni inang mesri boru siboro dot maninggalhon tulu halak danak nasian wik Nasaret umur 24 tahun 27 hari jalanunga di suaton di hari Rabu tanggal 4 Maret 2026 di TPU Rorotan. Saitung ibu mata rabul sudah keluarga nati nadikonna. Opat ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 8 Maret 2026 nunga di Jalobe gabe ruas naib baru. Ima keluarga Joni Sonjaya Panjaitan inang dini Mona Lisa Boru Munte. Pecahan register nomor 1277 di Wik Nasaret. Pecahan registerna sian KTA 240 keluarga J Panjaitan R Boru Tamba. Di Batama nama masuk nasida gabe ruas Naburju di Huriana. 5. Ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 8 Maret 2026 nungapida Huria ima keluarga Wilton Siahaan Rosalia Boru Papahan dot sahalak danak Sianwik Jericho nomor kartu 1160 Pida Nasida tu Gereja Kristen Indonesia GKI Kota Wisata di Batama nama masuk Nasida gabe ruas Naburju di Huriana Paonopon Pertangyangan Wik di Batu Bahuriata do Pertangyangan Wik ima Parjolo di hari Selasa tanggal 10 Maret 2026 pukul 10.30 WIB di bagas ni keluarga Nyonya Sintua B Sihombing N Boru Purba alamat Nasida Gang Laskar Wik Nasaret napa 2 tahun di hari Rabu tanggal 10 Maret 2026 pukul 10.30 WIB di bagas ni sada keluarga Nyonya Manurung Sintua E Boru Simangunsong alamat samping PT Tosan Manang seberang gereja Wik Bethlehem napa 2 tahun di bagas ni keluarga M Papahan Boru Huta Julu alamat RGTC Blok Ruwing Indah lantai 2 nomor
217 Wik Galatia. Napatuluhon di bagas ni keluarga Hutauru Boru Pampahan, alamat Jalan Rawa Makmur, RT 03 RT 07 RW 10 Rorotan Cakung Wikana. Disosoi hami matu sudi ruasna di wiki asaro madohoti pertanyaangani. Napa pituhon ibadah pertukaran pelayan firman HKBP Distrik Ualu DKI Jakarta. Sadarion Minggu Walu Maret 2026 pelayan firman HKBP Distrik Ualu DKI Jakarta patupahon pertukaran pelayan firman. Ima Parjolo Paditata Paditadarna Borulubat Tobing STH Makubasi di HKBP Resort Polker di Parmingguon pukul sia 00 WIB. Napaduahon Pendeta Dian Bonardo Raja Guguk STH Makubasi tu HKBP Resort Ebenezer Kanal Timur di pukul 10. WIB Dohot di HKBP Marturia Rawawadas Resort Pondokopi di Parmingguon pukul 10 itu 00 WIB. Nama Kobasi itu Huriata HKBP Cakung Sadarion Ima Parjolo Pendeta Dr. Marurut P. Silitonga STH SHMA Ima di Parmingguon pukul 7 WIB Nasugot. Napaduahon Pendeta Elpis Marpaung STH Ima di Parminggota Partikianon Parmingguon pukul sia 30 WIB. Dungi napatuluhon Pendeta Maleaki Dwi Putra Tugatorob SSI Teologia Makubasi di Parmingguon pukul 11 Botari Sadarion. Napawaluhon warta pernikahan manang warta Parjolo. Naing majalo pamasumasuon naing majalo pasu-pasu perbagasum Ima Roy Chander Parulian Sianturi anak Niamata Joni Sianturi Nahinan Inang Kartini Boru Aritonang alamat Ujung Kerawang RT 10 Sada RW 05 nomor 20 Sianuik Pilipi Ruasni Garija HKBP Resort Cakung. Dohot Oroana Angelina Boru Gultom Boru Niamata Bahtiar Gultom Nahinan Inang Armistan Boru Sitorus alamat Kampung Rawabadung Jakarta Timur Ruasni HKBP Dame Resort Pulau Jahe Distrik Ualu DKI Jakarta. Pamasuk-masukan ni nasida di hari Sabtu 21 Maret 2026 di Gereja HKBP Paranginan Resort Paranginan Distrik Sapulonom Humbang Habinsaran. Tuhan taman nama masuk-masuk perbagason ni nasida. Pasiahun Dewan Koinonia Sada Seksi Parupuan. Naparjulu kegiatan menata tanaman gereja. Hobartu program kerja Seksi Parupuan HKBP Resort Cakung. Namar tugas di bulan Maret 2026 Gabi menata tanaman manang bunga di halaman di Garijata Ima Parupuan Nasian Wik Diaspora. Pinangido matu sude parupuan na di Wik Diaspora. Asaro lahu padinggat nak ketanaman manang bunga na adong di halaman ni Garijata. Na paduahon sia seksi parupuan jamuan kasih bulanan. Hobartu program kerja seksi parupuan HKBP Resort Cakung na ditotop pun dirapot huria. Ima naing patupahon jamuan kasih sahali sabulan na patupahon kopi dohot teh manis tu huriata naro marminggu di Parmingguon pukul 7
dohot pukul sia tolu bulu. Namar tugas di bulan Maret on ima parupuan sian wik Filipi. Pinangido matu sude parupuan. Nah dong di wik Filipi asa di paradema jamuan kasih i. Dua sian seksi koinonia, sian dewan koinonia, seksi lansia, sermon. Di hari Selasa tanggal 10 Maret 2026 pukul 16.00 WIB, naing di Patupa Huriata, sermon seksi lansia, namaringanan di Aula Gerejata. Di sosoi hamima, tu sude lansia ni Gerejata, asaro madohoti sermoni. Pasapuluhon Dewan Diakonia, kunjungan kasih. Di minggu na salbu di Patupa Huriata do, madulo ruas namar said, na dirawat di rumah sakit, na hinobasan ni Padita Parhalado dohot seksi. Na di dulo ima sada, Nicholas Ekana Wilfred Samosir, di rumah sakit Resti Mulia, sian wik Filipi. Napaduahon Nobitasari Boru Raja Guguk di rumah sakit pekerja sian wik Filipi. Tuhatama na mangalehon hamalumon di sudi ruas namar said na dirawat di rumah sakit suang songoni nang akaruas na dirawat di Bagas Nabi. Sudi titing do titing perhepengon bui mata jaha di lembar titing Taganu. Songoni masahan di titing di Huriata di Bagasa Mingguan. Hami Parhalado HKBP Resort Cakung. Pasahato mauliate tu sudi ruas ni Huriata. Di pasu-pasu tuhata ma ganu rumah tanggata nguluta ganu bari. Doho tak kapelian nata pasahat tu Hurianai bahin sangap ni Guarna. Amin.
Damen di debatana sumurung sian saluhut roha imana mangarajai ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluhutna. Turpu jamita di minggu okuli. Ima di bagasan mingguon. Senatar surat di Sada Kronika 22 ayat 14 rodi 10 sia. Sada Kronika 22 ayat 14 rodi 10 sia. Hujahama dihita takasma tapai hutihut. Jala idama di bagasan hasusaan peahu nasai laun nunga huparadehian di joroni Jahoba 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang kotobaga dohot bosi dan dapat dibangun di bahen hinagodangna tole akka parhau dohot batu nunga huparade ikon tabaun mudope tusi akup ni macai torop akka tukang diho akka padak batu akka tukang batu dohot tukang hau dohot torop halak napade di ulaun meragam-ragam taringot tu sere perak tobaga dohot bosi dang habilangan godangna tolehehe maho jala ulahon sai donganan ni Jahoba doho dungi didokon sidau ma saluhut iduk ni Israel asa ditolongi nasida si Salomo anak nai nin nama da Jahoba debatamuna madongani hamu jala mardame hamu humaliang dibahen ainunga pola di pasahat ibana aka isini tanoi tubagasan tangaku jala nunga patu tanoi diadopan ni Jahoba dohot diadopan ni pangsona atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba debatamunai jala hehe mahamu laho paulihon inganan nabadia di Jahoba debatamunai asa masuk binuan poti parpadanan ni Jahoba dohot ula-ula ni debata akka nabadiai tubagasan joro si paulion di goarni Jahoba ido sahatna kurian itu hata adorang sohupa sahat dope jamita tu ita apala di bagasan tikion suang songon naung ditik-tikon nakiningan ya au padita Elvis Marpaung na makobasi di HKBP Resort Pulau Asem pardijabu Borutabah dua ma dana bawa dihami jala molo siat tonga-tongani huriata dunga jut mangopi doa amang pajahitan selaku anggota badan audit ni huriata di distrik Walu DKI Jakarta on songonima partinadaan najopok siak kami horas ma dihita saluhna hurian itu hata ita pe totu adong do situjuan ni rohat tabi ganuk marsada-sada ya. Memiliki arah kehidupan yang hendak kita tuju adong halak na mengarahkan nguluna napa adopon nguluna tu aka rumang ni hamuraon adong halak na pangadopon nguluna laho mangalului aka jabatan laho mangalului aka hasangapon laho mangalului aka
rumang ni nauli na dengan nabui didapot di tonga-tonga ni Portibio. Jelas apala molodung diarahkan, molodung dipaado pun sasahalak dirina tu sada-sada hal na pinarsita ni rohana tentu bahenon nama saluhut aka usaho laho madapoton manang laho madapot aka na pinarsita ni rohanai. Boha asa jupang na di bagasan rohana, boha asa jupang na niaduna yang dikejarnya, yang dicarinya, yang dicita-citakannya di dalam kehidupannya. Tentu kita semuanya mempunyai cita-cita dan harapan-harapan tersebut. Alai hatani debata di bagasan sadarion paingoton kita. Taringot tu dia do tapa adopon ngoluta. Taringot tu dia do hita asa boy madapot ngolu nadumengkan. Ima lau pahadopon bohita, lau pahadopon ngoluta tu aka narikot di debata. Ima mengalului Tuhani. Mencari Tuhan. Mencari Tuhan. Tapoto do si Daud sahalak naposo ni debata, napinabaki ni debata, sian si Hamid Metonna sahalak parmahad do ibana di bagas ni si Isai. Ditiki Rosi Samuel madapoton si Isai asa patuduhonon ni debata sian yanakon ni si Isai nang gabe bakir raja di tonga-tonga ni bangsa Israel dan apala di paritokon anggo si Daud di pasobudo di parmahanan alai ro si Samuel madok ay holanon nama anakmu nin daong arong dope sadanari jala tinggal di parmahana do ibana nuai dungi di joma ibana laos dimiahi si Samuel ma ibana gabe bakit raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Jalasian di si haete-hete honna manang di si habajaronna dope nunga dipatuduhon si Daud na memang na betul-betul do ibana marhaposan tu debata. Na betul-betul do ibana marpangusadean holan tu debata. Alatarida do isian pamilitun ni debata di si Daud gabe bakit raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Tentu pemiliton di debata dada holan pemandangan sekilas. Dada holan mangarbis putih. Alai nadi ida debatado sahatu bagasan rohana. Ya. Sampai ke lubuk hati yang paling dalam dilihat oleh Tuhan. Dan dialah yang diangkat oleh Tuhan menjadi raja atas Israel. Dialah yang diminyaki oleh Samuel menjadi raja atas Israel. Sahatu namangalo si Goliat ibana. Suang songoni nang dinamangadopi pangaliliun ni si Saul ibana. Dirajumi ibana dui sada pabahenan di debata nama Caibalga di diri ni si Daud. Si alani ido sian 150 ede pesalmen. Sia 150 bidu ede pesalmeni hira-hira satu ngamai nasinurat ni si Daud. Ede sian si Daud, ede sian si Daud ni narupani. Tada ni pakala sonon ni si Daud di bapahenan ni debata. Pamuzion ni si Daud tu debata Allah hinabalga ni patonganion ni debata di si Daud. Jala marningot aka papahenan ni Tuhan na di bagasan ngulunaima di sakapi ibana mamuselao pajongjong bagas joro ate. Lao pajongjong bagas joro. Jala mulo taida di turpuk tahun jala di jolon di turpuk tahun di sada kronika 10 bitui sediero tubuh pemikirion laho pajongjong bagas joroi ala dung hudul-hudul
ibana di bagasan Jabuna didok di sada kronika 10 itu ayat sada dungi uju hudul si Daud sahali di bagasan Jabuna Roma hatana tu panurirang natan idama ia aku maringanan di bagasan Jabu nasian hawares ia poti perpadanan ni Jehovah hape jong di tonga-tonga ni ribe-ribe ada di bawah tenda dan Daud tidak sampai hati melihat keberadaan daripada tabut perjanjian yang ada di dalam tenda itu sementara dia berada di dalam rumah yang megah di hau nasian di Jabu nasian hau ares nina alai ahado alus ni debata tu si Daud di pasaha memar hite panurirang natan dokma tu si Dauti macai ulido na sinakap ni rohanai alai dang ibana nagabe pajongjong bagas diau ido molo didok di sada Korinka 10 ayat 10 sadai didok di si macai takasa mo kamangna alai ia dung cupang buhul ni ariarim laho marpunguho tu aka opum patidangokuma pinoparmu dipudim ima sada halak sian aka anakmu pahotok kuma harajaon nai ikon ibana pe pauli sada bagas diahu jalaahu pahoton habang sana rodi saliling ni lilingna ada suatu keinginan yang sangat mulia yang ada di dalam diri Daud untuk membangun bait Allah tetapi apa yang dilihat Allah dan dikatakan bahwa dia tidak layak untuk membangun bait itu karena tangannya sudah terlalu banyak membunuh para musuh. Jala di situ hamu akan manginang naing pakila lahonota songo dia do debata laho patuluson sakap ni jolma di portibion tungpe macai ulisi tutudo nasinakapan ni jolmai ulu do dang boi tulus ulu do dang boi tulus itu sipata ulu madele jolma idea do Tuhan ai nauli dunian husakabi marhoba sau di bagasa corom naing marhoba sau alai dang apala radi akana asing majakon naing hubai songonon dang apala radi akana asing paidaida boido masa akan tapi kiri akan atahasi holi di tonga-tonga ni pertibion tung macai ulisi tutubei mulu sosian panolopan ni debata dang bui tulus mulu sosian lomo ni rohani debata dang bui tulus suang songon sakap ni si Dauti dui lau pajongjong bagas coroi dang bui tulus habe datung sonauli dah lau pajongjong bagas coro datuk sona rengganian pikiran lau pajongjong bagas coro alai ima pikiran ni debata ido mulu didokon hata ni debata aidada pikiran muna pikiran ni debata ai songo dauni tano suban magijang songo nima dauni parbinotoan di joloma sian parbinotoan ni debata mulu peta pikiri saluhut akan naulina denggat di tonga-tonga lungulut taon asa unang pitur madele hita unang pitur muruk kita unang pitor patungo ribo kita di tonga-tonga ni ngulutaw nati behado na sini nasoni uluan ni Tuhanino ni saluhut alai saluhut akan nauli na denggani mulo bedang apalah kita na patu pahotsa saya dong do partikian tu akatikina nang ro adong natuk patu pahoni mulo di paloas debata mulo di paloas debata jala suang songoni do nang tu si Daud sendiri dang di paloas debata ibana laho pajongjong sada bagas coro alai di parade ibana do saluhuna akan ariko disi ai di baga-baga Tuhanido na ikon sian yana konna nagabe baki raja jala ibana na naing gabe pajongjong sada bagas di debata ima si Salomo ibadah do na pinarade ni si Daud
naho bakit raja di tengah-tengah ni bangsa Israel suang songonido ibana do na pinarade ni di bata laho pajong jong bagas joroi. Daud memberikan banyak persiapan untuk membangun rumah Tuhan. Mempersiapkan batunya, mempersiapkan kayu-kayunya, mempersiapkan segala yang perlu di dalam pembangunan bait Allah. Tetapi di samping daripada persiapan material itu, di samping daripada persiapan fisik itu, ada sesuatu hal yang paling penting yang diwariskan atau yang disampaikan oleh Daud kepada anaknya Salomo, dan bukan tentang bangunan, dan bukan tentang biaya, bukan tentang perangkat-perangkat yang ada di dalam bangunan itu, tetapi tentang kehidupan rohani yang harus terlebih dahulu dibenahi. Ngolu partodion nijol maijolo naing jumolo di pauli iko di padenggan asa tulus aka nadu menggani ido uben na didok na kiningat di sada Kronika 22 ayat 10 siai atong padiri hamu marohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba debatamunai lausido nagabete mani per minggu dihita di bagasan mingguon ima padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba. Marhite-hite padohani hamu akadongan naeng takas sosohononna bahwa betapapun pekerjaan besar bagi Tuhan, bahwa betapapun mulianya segala rencana-rencana manusia itu hanya bisa dilakukan jika hatinya terlebih dahulu tertuju kepada Tuhan. Ikon adop rohana nguluna tu debata tanpa hati yang mencari Tuhani saluhut ari-ari natabulus hite-hite natapasaha dirita tu debata disido taja aka nataula di tonga-tongani ngulut jala mulu debatado nagabe prioritas di bagasan nguluta disima pakilala honota ngulutaon namardalan di bagasan hadengkan namardalan untuk menuju suatu tujuan yang pasti, bukan tujuan yang tidak jelas, bukan tujuan yang tidak baik, tetapi suatu tujuan yang pasti. Di bahan itu hamu aka manginang di tonga-tongan itu tak apalah di bagasan tikion asasian nasarohat tama talului di fata ya. Songon napi natupan si Daud. Daud tidak hanya berkata mencari Tuhan, tetapi dengan sungguh-sungguh mengarahkan jiwanya, mengarahkan hatinya kepada Tuhan. Lapatan na mulo talului Tuhani ikonsian ias nirohan. Harus dengan kesungguhan, bukan dengan setengah hati.
Ai gudang do halak namar tangyang alai tu dia pikiran na. Gudang do halak namar tangyang gabe bisa diboto manang naaha di tangyakon. Ai haru di tangyakokon na kiningan bapokok nang tangyakon be nina. Gudang do halak nama bege jamita, gudang do halak namar minggu, alai dang tu si rohana, mapar rohana. Tu dia rohana. Lau mau narong mau na tu tiga na rohana. Arong mau na tu jabuna rohana yang ngabuan waeng. So tunggu musero udah nu so tunggu laus banjir musi jabu kuina ade. Arong do songoni pikirata namar minggu ni ngan bagas tikyo. Pasti arong do iya te. So tung roben yang udah nope ina. Arong do ibana di sodo ibana ni kudul di begeru jamita alai tu dia rohana hamu akarongan gabe dang apalah ibul berohana. Na burju mangalului Tuhan ini tentu dahong. Alai wahado nunga holan sekedar formalitas be pernguluan nai. Song nai ni halap bataki emena masa digagat ursa. Baina masa baima niula dina. Hanya sekedar kebiasaan, hanya sekedar rutinitas semata. HP yang go pangadululiota yang go pajalahiota suang songon natinonahon ni sidau tu hita apala di bagasa tikyon ikon sian nasa burju niroha sian ibul niroha dengan tekad yang kuat kita mencari Tuhan. Jala ikonido nama ngojar hita ro tu bagas coro napala di bagasan tikyon dan naneng mengalui donga kita. Dang na rikodo na mardongan. Rikodo na martodong. Alai mo lorohi tatu bagas joroon unang gabi narumikot. Alai ikon naneng mengalului debata. Ikon terarah tu debata sadok perngulu tao. Ikon terarah pada podiri tu debata. Ikon disidu hita mangulu. Ay taburubah na tu garijain na ay pajupang nakiningan doon siyano ay manakiningan da di garija ay pajupang nakiningan doon siyano gabi gajak kami makatahatay gabi dang apa labi takas binibigib jamitay alahol na makatahatay do amin natin hape jupang di bagasanon jupang do marsogo muse alay gabi hirana hurang do partikian ni sipata gabi holan na sidia makatahatay Holaro rupanisian duruan masuk tu bagasan ai boto hodu ida ai songono muse ai songono kape sianu ini nade ro ibana tu gare jaun ai do banna gabe gudang sega aka perpunguan sega aka persawaran alaniaha ibaga jaga-janginu pani sipatuna asa songon nama latak-latak bigio namun saya arong do sipata songoni asa timana perhatian di jolma mau di jolo rupani hudulana alai terlabak muse ro gajang muse tumik ni sipatuna kelotok ina muse sajulu siap pitu julu-julan saha ibanas asa poa asa mana pusat perhatian jojodok masa songoni ate jojok masa songoni roh kita tu bagas joroon asa kita gabe pusat perhatian asa dibereng halak kita asa songon na hebat kita dibereng halak rupani gabe puder makna sebenarnya daripada peribadahan itu gabe dang Tuhani be na gabe pamusatan ni rohata pamusatan ni dirita jelas suang-suang ni unang dia akaparedeon dang nanang pahebat tibat tu diri kita ai sipata hita hirap hita parediope ai uludo mulunggo marede di gereja to emang asal mamarede daripada so marede nah ate agunang do songoni daripada so marede nina hape jupang nang festival maranu marpuri-puri mako latihan ai buah ai dapat nilai yang nodisan sutuk taluan nodisan ikut juara do hita Hola juara rupani ya deho mamuse tuari minggu nei edena di deho na di festivali berantakan masa si songoni hamu aka mangina
ala dang fokus kita di namar Tuhan ni, ala fokus kita di penilaian ni abortibio. Fokus kita ahan nani dok ni halak taringut tu dirita. Fokus kita sutung meile hita non dibereng halak. Dang pola apala taida dirita bohado hita dia do ni debata. Hibul doro hatta ro marsob batu debata. Sian nasa ro hatta ro hita ro marminggu tu bagas gereja. Idu na ulu sai jok lupa hita hamu aka manginangate. Jala ido nanang ida otta di tonga-tonga ni turpuk tak apala di bagasan tikion. Padiri roha laho mengalului Jehovah. Padiri roha laho majalahi debata. Ido lului hamu Jehovah. Lului hamu Jehovah. Tagan olo dope ibana luluan. Jauh hamu Jehovah molo olo dope sangga boy dope tikina ibana luluan. Jala di situ hita sutung sanga salpu dang ulu de bata luluatta. Dang ulu de bata luluatta. Ay ulu de sifata na mangaluluyon rupani songon dana namar dadidui. Adige peon wang di jowo maku. Dungi di zoma lasi tutuma rohana itu roy mana to makna. Alai mulu ngapaliliku dang di zo ibana atau ima suijo bita hoa nina. Lo mona mesi suijo bita hoa daun be si holni rohaku. Jelas wak songoni do nang namangalului Tuhani. Oh lo do tikina dang arong be na arong tikina masa naso olo be Tuhani luluan. Jala dang rekobe Tuhani dihita. Jala mulo soriko Tuhani dihita dang arong kunana luluat tabi Tuhani. Mulo soriko be di hita di Tuhani. Jala nang gunana hita mengalului Tuhani. Edang rekobe hodia unin. Nang pesa dia rekot hita alana. Adong duti kina be. Merti tibedo saluhuna, merti tibedo ada waktunya segala sesuatu ada waktunya. Di bahini do hamu akamangina molo na mangalului Tuhani do hita sianido muka prohata laho melayani laho marhobas ala ni pangaluluyon ni rohani sidau do di Tuhani gabe muka di bagasan rohana laho pajong jokon bagas joroi. Jala ido nang dihitape saluhuna akan nataula di tonga-tonga ni ngulut taon boido patuduhonon mi patuduhonon ni nataulai bohado tutu na mangalului Tuhani don na pasangapon Tuhani don manang na mangalului hasangapon na mangaliho pelia do Tuhani manang na majalo pelia tu iban. Kurang aka namasa nabui taida di tonga-tonga ni nguluta apala di bagasan tikio. Alai di minggu sadarion di guari minggu okuli. Saya tongdo mangarana mataku dopak Jehovah songon natar surat di Psalm 25 ayat 15. Saya tongdo mangarana mataku tu Jehovah. Mulut tabotor songon dia pengaluluyun di jolma. Duduk rupani di Psalm 120 sadai saya mangarana pidu mataku dopak dolok sedi do ulani ro pangurupiu tuau alai pani dangion ni par Psalm ni pangurupiu tuau holan sian Jehovah salas sian holan sian Jehovah sebau ido pangurupiu di hita ido bana ikon ibana natalului di tonga-tonga ni nguluon tapado pun bohita tapado pun rohata sian nasarohata naing ikon mengalului Jehovah jala manang dia be na nitonahon ni si Daud tu si Salomo ima nagabe tonani debata tu hita apala di bagasan sadarion asa debatama nagabe prioritas debatama na jumulo di tonga-tonga ni ngulut taon rekodo aka hamoraon rekodo aka jabatan alai songon aka naporsea hita ikon debatado sai jumulo ikon ibana do nagabe prioritas di tonga-tonga ni ngoluta ganu marsada-sada
jala nabaduahon hamu aka amanginang asasian nasarohat tama hita majalahi Tuhani sian nasaroha buita patuduhoni di harorota di perminggota apala di bagasan tikion dada hola dagikta nadison alai pikirata rohata ikon mian di bagasan on laho pasangapon dohot laho mamuji debata jala nabatuluhon hamu akadongan patuduhon ma haporsiaon marhite-hite na patupahon dia lomoni rohani debata songon akan naporsia hita gudang do akan nabui tapatupa di tonga-tonga ni huriau di tonga-tonga ni nguluta jala sianido boton ni halak kita gabe aka na porsia atong debatama tajalahi debatama nagabe pamusatan ni nguluta tapasaha ma dirita tu ibana nagabe hasahatan ni nguluta amin martang yang ma kita mauliate situtuma rohanami diho ale Tuhan di asini roham di hami apala di bagasan opason dina di tonai ho jala di paingot ho hami apala di bagasan opason asa unang sian si palesem ale Tuhan saluhut perdalanan ningulu nami mulu marpungu hami di bagas joromon takas matutu ale Tuhan pamarrohahonon nami di hatam takas matutu parsobaon nami holan tuho ai hodo Tuhan jala di bata nami naung paluaho kami jala naung pahehon kami gabe madai saluhut aka ngulu nadumengkan di tonga-tongani ngulu nami atong saha di homa hami ali Tuhan upasahat kami ma tu bagasan tanganmu saluhut aka pakubasion di tonga-tongan huriam di HKBP Resort Cakungon asa saluhuna ale Tuhan aka pakubasion nami gabe pasu-pasu itu saluhuna aka ruas ni huriam aka pakubasion ni naposom aka pakubasion di parhaladu ale Tuhan gabe pasu-pasu di aka na ubigisa jala ima nang barita nauli nasahat tuhami apala di bagasan tikion nang menungguli rohanami may ale Tuhan asa marpamusatan holat tuho suang sonima ale Tuhan nang disaluhut aka kegiatan dohot program kategorial di tonga-tongan ni huriam HKBP Cakukon asa saluhut aka seksi-seksi berjalan di bagasan hadengganon laho patuluson aka pakubasion nauli nadenggani asalam tertugu-tugu saluhut na aka ruas ni huriam ale Tuhan laho manada jala pasangapon guarmu upasahat kami tuho ale Tuhan nang aka dongan nami natongon di bagasan para sahiton na dirawat di rumah sakit suang songoni nang nadijabu nabi asa ape homa tangamu na sumurungi ale Tuhan laho mangalehon hamalumon di tonga-tongani aka na marsahit lehon hahisaron ale Tuhan asa anggiat boy hami rak marpungu muse ditikina laho marsoba pasangapon guarmu nabadiye tu bagasa tangamu mahubua kami nang aka napature-ture aka namarasahit aka dokter aka perawat suang songoni nang aka keluarga pe ale Tuhan asa nang nasidape margogo jala diperbisuhi laho patupahon aka pangubation kupasahat kami manang tuho ale Tuhan aka pilihan nami pe asa homa nama masu-masui jala say toktong sungguli rohanami ale Tuhan asa hupiliho kami nadumenggan jala na umarga bahen pasangapon guarmu dabadiai asa takas ale Tuhan na hodo hulului hami toktong di bagasan ngulu nami kupasahat kami matuhonang huriam ale Tuhan HKBP di aka inganan na marserahi asa anggiat pasu-pasu womu saluhuna ale Tuhan nang aka pimpinan pe pucuk pimpinan Eporus sekretaris jenderal aka kepala departemen aka preses sahatu aka parhobas di aka huria beli Tuhan toktong di bagasan pangaramotiomu nang bang suruh negara nami opeli Tuhan tong mahu pasahat kami tu bagasan panggonggomionmu asa homa tutu ale Tuhan na mengaturhon akan adu menggan di tonga-tonga ni bangsoon pasu-pasu aka pimpinan nami di eksekutif di legislatif di yudikatif asa saluhuna ale Tuhan mangula di bagasan hadengganon hobartu
sakap dot lomo ni roham di tonga-tonga ni bangsoon asa jupang hamajuon jupang akasilas ni roha di tonga-tonga ni masyarakat atong saha di ho mahami ali Tuhan jelas satu kinari pasahaton nami mapilian nami tuho nagabi perbuih ni haporosyaon nami perbuih ni akka nahu ulahami sai sungguli marohanami asa na umuli jalan da dumingga matutu upelehon hami lahu pasangapon guarmu dabadiai di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami tuho amin. Di nama redehita sabuke de nomor 772 tapasama piliata nabaduahon. Tuhan
akon ma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selihon-lihon na din gandohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masiyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhas yang hami pilihanon. Patibul ho karajaw mo di tunga-tunga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni silihol-lihom mi tuhami. Asalam grigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harazawmo, say saut malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say samadusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Paso-paso na siyan tuhata. Di paso-paso jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Sa di depak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hon madamena tutod di munabi.